fa so na situation sécuritaire ti kodro. So titene atene kodro ti e ni ayeke tongana nyen? Mbi sara na ala kâ fade na le ti atitre ni so, ala baa fade atitre ni kâ kue. Ala diko na yanga ti français awe. Kodro alibéré awe. Mbeni rébellion angba ti lo encore ape. Angba gi afuku ti arébellion ni so atongaso tongana tere ti mo son. Si mo nyon yoro ngbii, atene mo ngba convalescent. Convalescent so, c'est-à-dire ambeni akete atere ti mo ni angba ti son. Rébellion ahunzi ti lo na RCA awe. Mais titene rébellion ni ahunzi biani biani, il faut e finir na tanga ti afuku ni so angba titene ala yenge ambeni akete ando so, ngbanga titene aBozizé na Ali Darassa na aNoureddine na ala so si ala yeke sara amale, ambeni asara amale atene ala kpe ti ala ya ti CPC ni awe, ala ke COD 2020 awe, ala kiri ti ala titene ala li na ya ti République so, e ke ala ape. Mais ange, jeunesse laa mbi tene na mo so, ange. Parce que azo so ala peut ti tene amara tënë so titene ande e lango awe, ala gue na mbage ti Soudan, ala gue na mbage ti Congo Démocratique, ala gue na mbage ti Tchad, ala gue na mbage ti Congo Brazza, ala peut ti fâ nduru ge na Cameroun titene ala vo angombe. Ou azo ti kota nginza ti ala ni so ayeke gi ngombe ayeke mu na ala titene ala leke tere ti ala ngbii, e baa e tene e ni ade awe. Gbonyen. Ala londo. Tongana aye ti sara opération chirurgicale so, asara gi ni. Azi son ni so aye ti te mo na ya ti tere mo so, azi ni, abi ni na sese, azo ni, awe mo ngba na nzoni tere ti mo. Na ya ti mbete ti Nzapa atene mo zo, tongana mbeni membre ti tere ti mo oko ayeke fade occasion ti chute ti mo, mieux vaut mo zi membre ti tere ti mo ni so, mo bi yongo. Mieux vaut mo yeke na gere use na maboko oko, mo vivre ayo, que titene mo yeke na gere use na maboko use, na ndapre et puis lakui mo kui. Tënë so atene na ya ti Bible so, ngangu tënë laa Nzapa atene so. Tongana mbeni mbage ti le ti mo oko aye ti fun, si tongana lo fun, mo bata lo fun, si lo doit ti fun tongana le ti mo use ou atere ti mo kue afun, mo kui. Kpeyo na docteur azi mbage ti le ti mo so aye ti fun so, a opérer ni azi. Mieux vaut mo vivre mbage ti le oko na tanga ti tere mo kue, aninga mo bata amolenge ti mo, mo bata da ti mo, que titene mbage ti le ti mo so oko so afun, abata tere ti mo, abuba mo kue. Donc arebelle so ayeke na kodro ti e so, si ala na agouvernement, ala ngba ti sara mbeni atënë ti ala, mbeni tënë ti ala atene ale ala ga na ya ti accord ti Bangui, accord ti Khartoum. Il faut aleke accord ti Khartoum so, abaa ya ni mbirimbiri. Il faut afacilitateur aga. Il faut aBanque mondiale na Union européenne na azo tout aga titene ala sara révision ti accord de Bangui ni so. Et puis azo ni so si apika ngombe ngbii, afâ e ngbii, afâ azo ti Nations Unies ngbii, afâ casque bleu ngbii, afâ awali alango na awali asuru amolenge kirikiri. Awe, gi par bâton magique, ala sara mbeni kete lettre atene ala ye ti kiri na ya ti République awe. Et puis azo ni so acommande e so atene ala ga e li daa so. Vene. E ke so awe, jeunesse. Mbi yeke na devant. Mo na poko ti mbi. E ke so na gouvernement. Ala sara encore malin. Ala ma malin ni awe. Ala yeke sara malin titene atene e yeke kiri na ya ti accord. Ala hinga malin ni. Parce que Na ya ti adimanse so ayeke ga so, gbia ti kodro ayeke mu décret ti mu fini premier ministre. Lo yeke mu décret après ti za aministre na sese. Ministre wala 25 wala 30. Donc azo ni so ala baa que ala te nginza ti kua ti ministre ni ngbii anzere na yanga ti ala awe. Ala tene non, non, non. Ala laa ala yeke sara arédaction ni. A-Ali Darass o, aNoureddine o, même aBozizé o, a-Alkatim o, na azo so si aBobo aremplacer, a-3R o, na Abdoulaye Miskine so, ala hinga ti ala ti sara mbeti ape. Ayeke gi azo so ayeke na ya ti gouvernement ge. Ambeni ayeke aconseiller ti président. Ambeni ayeke aconseiller ti premier ministre. Ambeni ayeke na ya ti administration nde nde nde. Ambeni ayeke aministre ti ala azo ti turugu kpale ni so. Ala baa que na le ti terrain kâ, azo ni ama yanga na ala encore ape. Ala te nginza ti ministre ngbii, ala pensé na azo ni kâ ape awe. Azo ni akete ala awe. Fadeso ala laa ala yeke sara mbeti ni. Atene non, azo ni so kâ so akiri na ya ti République awe. Mais e yeke ma, e yeke ma, e yeke zi mê ti e, mbi Gouandjika so mbi zi mê ti mbi ayo. Mbi yeke ma atene Ali Darass na azo ti 3R, ala tene ala ye ti sara démenti. Mais gi aministre ni na aconseiller so laa ayeke étouffer démenti ti ala. Parce que aministre na aconseiller so na ambeni afini rebelle so, ala ye ti ngba gi ministre. Aye ti caresser Touadéra dans le sens du poil. Aye ti caresser fini premier ministre so wala angba gi l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, Grébada, dans le sens du poil. Titene atene non, ala kiri na ya ti République awe. Et puis tongana aTouadéra ni na agouvernement ni na afacilitateur ni na a ni, ala tene bon, allez, e réviser accord ni awe. Na ya ti accord ni so, article titene amu aministre ni aza na ya ni so angba so, akiri afu ala, allez, ala kiri na ya ti gouvernement kâ. Ti te nginza ti mpana ti hingango ti sarango kua oko ape. Na place so si ajeune ahinga mbeti ngangu. Ajeune amu tere ti ala atene ala yeke comité de soutien. Ala ti Bangui ge asigi na université, ahinga mbeti ngangu. Adiplômé ngangu. Ambeni ayeke na kodro ti e ti Poto wala kodro ti Afrika, ahinganga mbeti ngangu. Ala soutenir mo président kâ ngangu. Azo kue abaa kua so mo yeke sara. Atene non, indépendance ti kodro ti e laa mo yeke ga na ni. Touadéra, tongana mo samba sambango na agouvernement ti mo ni na apremier ministre so mo yeke mu so, mo tene oui, allez, mo mu encore azo ti fango e ni na areprésentant ti ala ni ti ga ti monter na ya ti GM ti e, ti ga ti li na ya ti bureau, ti mu a-aide kâ na tere ti ala, ti ga titene afa baba. Mo zo mo hinga ti tene yanga ti France ape, yanga ti sango mo hinga ti diko ape. Mo peut ti gue na kodro wande mo représenter ti Tetela ape. Mo mu ala ti ga ti za ge cinq, six, sept ti buba kodro. Fade e yeke fa na mo. E yeke fa na mo. E yeke fa na mo. Non. Comité de soutien. Jeunesse. Pouvoir. So e ye encore titene anyama nyama so ala kiri, ala ga ministre ape. Ministre ayeke kota fonction mingi. Après ministre, ayeke président ti kodro. Après président ti kodro, ayeke Nzapa. Nzapa laa si acommande monde. Nzapa lo mu pouvoir na azo, si azo avoté mo, mo yeke tongana représentant ti Nzapa, mo gbia ti kodro. Mo mu mbage pouvoir ni mo mu na aministre. Conseil des ministres laa si ayeke sara loi. Conseil des ministres laa si ayeke sara réforme. Conseil des ministres laa Ayeke mu adécret ti leke na kodro. Ayeke abuba azo so ahinga mbeti ape si ala ga titene aleke décret wala ye ape. Fa gi mbeni ministre ti aturugu kpale so ala ga si ala sara mbeni réforme si e baa na le ti e. Fa ala. Directeur de cabinet. Ayeke ministre laa ayeke nommé lo ape. Ayeke mu gi na milieu ti azo so ahinga kua ti ministère ni so lo yeke daa. Achef de cabinet, a-inspecteurs centraux, achargés de mission, adirecteurs généraux, adirecteurs, achefs de service, chefs de section, chefs de bureau. E yeke kiri fadeso na ndö ti l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Touadéra, peuple laa amu mo. Mo hinga mbeti mingi. Mo yeke enseignant. Zo so awara 0, mo peut ti za lo na classe supérieure ape. Impossible. Zo so asara mbeti nzoni ape, lo doit ti redoubler. Zo so ahinga mbeti mbirimbiri so mo noter lo sans que lo pete goro na mo, sans que lo mu ngbonda ti lo na mo, lo so laa lo doit ti wara prix d'excellence. Mo peut ti mu prix d'excellence ndali ti tënë ti accord ti paix, ndali ti tënë ti nyen? Mo mu azo ni mo za ministre ape. Il faut aréviser accord so, azi place so daa. Tongana mbeni kua ayeke so, adoit ti mu ala. Fade amu ala nde aza daa. Mais ministre ape. Même si ala tokua atête pensante ti ala so ahinga mbeti mingi, mo tokua ala na ya ni, ala ga titene ala saborder gouvernement na projet de société ti mo so peuple aye mo si avoter mo, na programme ti gouvernement so mo na ministre ala ma tere awe, si lo gue ni si azo ti Assemblée nationale aye pokoni, amu na lo quitus titene lo ga lo conduire kodro à bon port. Zo so ayeke ennemi ti mo. Parce que so ayeke adversaire ape. Adversaire ayeke adversaire politique so apeut ti duti zo ti opposition. Dissident politique apeut ti duti zo so ayeke na mo na ya ti majorité. Mbeni ye anzere na mo ape, lo tene lege ni laa ape, lo peut ti ga dissident. Mais lo so ayeke na ya ti opposition, lo ye titene lo mu place ti mo na mbeni fini élection. Mais lo so amu ngombe, lo yeke ennemi. Lo yeke ennemi ti peuple. Lo yeke ti fango zo. Même zo ti lo hinga mbeti ngangu, si mo mu lo, mo za na ya ti gouvernement, lo yeke gigi ti buba legeni. Lo yeke zo ti dongo ngombe. Nyen na nyen so lo yeke wara tere na azo so si adongo ngombe kâ ti tene na lo. Lo yeke mu plan ti mo ti fa kâ na azo ni. Lo yeke mu atënë so ala yeke tene conseil des ministres. Parce que na conseil des ministres ala yeke mu kota décision ti l'armée, ala yeke mu kota décision ti affaires étrangères, ala yeke mu kota décision ti gendarmerie, ala yeke mu kota décision ti batango kodro. Et puis na conseil des ministres so, ala yeke daa, ala yeke ma. Est-ce que mbi besoin ti gi mbeni exemple ti fa na mo, na mo Touadéra na Ngrébada? Ala ye exemple mbi fa na ala. Hein? Armel Sayo ayeke na ndo wa? Hein? Ti Armel Sayo ason mingi ape. Mais Mokom, Mokom ayeke na ndo wa? Hein? Ala mu Mokom aza na ndö ti ministère ti défense. Même si ayeke DDR wala ayeke démembrement ni laa. Ayeke exactement tongana ministre ti agriculture na ministre ti élevage. So ayeke même ministère oko, mais gi ndali ti tënë ti multiplication de postes si aga ministère use. Ministère ti défense, ministère ti armée, na ministère ti désarmement, anyen so. Gi ministère oko laa. Hein? Ala mu sioni zo. Aza na ndö ni. Lo tene: Ah oui, c'est bon, c'est bon. Ala baa wa awe. Lo so kota soso gi kpunya na hon ti ala. Soso ni angba ti fu ala jusqu'à laso. Non. Situation sécuritaire ti kodro ti e akomanse ti buba lani gi ndali ti confiance so e sara na agroupe armé so si ala tokua a-espion ti ala na ya ti gouvernement. Nzoni groupe armé ayeke ape. Même ala so ala ngba na ya ni so, ange na areprésentant ti ala. Ange. E ti baa so na ya ti fini gouvernement so encore ape. Ala gi mbeni place aza ala daa. Na ya ti gouvernement ape. Conseil des ministres ayeke ti sarango na ngia ape. Jamais. Ala ye ape, ala za ala gi aconseiller ni. Tongana ambeni aconseiller so, même mbeni bic laa ko mbi baa ala sara mbeti ape kâ na palais si ala yeke te nginza gi na mbana. So ti mo aconseiller ape. Ministre conseiller spécial. E baa mbeni mbeti ayeke ape. E gue même na réunion ti cabinet so, ala zi ti ala yanga ti ala ape, gi ala ala duti abaa na so. Mais gi tengo fon. Corona na ya ti gbole ti go ti mbi kete, me ala ku mbi kete zi. Bouteille ni so gi mbi oko laa mbi yongo ni ya ni. Allô, allô, 1, 2, 3, 4. Allô, allô, seya, seya. Allô, allô. Allô, seya. 1, 2, 3, 4. C'est bon. Donc, kodro ti mo so, c'est bon. Kodro ni asécurisé awe. Kodro asécurisé. Corridor Bangui, Garamboulaye, Yamba. E hunda fadeso gi multiplication ti akota CBH ni titene aga. Niamniele-Ouaboir, axe Niamniele-Ouaboir, Yamba. E kue awe, a-Bozoum-Bouar so, Yamba. Ndele, Ndele pas loin maintenant. Bria, azo ti Bria ahe ngia. Mais mbeni ndo laa angba ndo. Bozizé ayeke gi na loro na loro. Lo gi gi nduru na frontière kâ. Camion abuba na gbe ti lo, chauffeur akpe awe. Ala gbo chauffeur ni awe awe. Agbo lo ague na devant ti ngbanga. Fade lo te tënë, lo expliquer pourquoi. Tongana lo yeke na chance, fade lo sigi senge parce que lo logi zo ti kua. Mais il faut a questionner lo, lo peut ti sigi na information. Situation sécuritaire so aga nzoni ndali ti nyen? MINUSCA a aider ngangu. Mbi yeke tene na ala lakue mbi tene MINUSCA ayeke important na kodro ti e. E besoin MINUSCA. Parce que na mbage ti ala e yeke wara information mingi. Na mbage ti ala, ala yeke aider mingi, mingi, mingi na ambeni anzere nzere kua nde nde. E so akara MINUSCA ayeke gi kua ti mbeto, et surtout na kua ti mbana ti akota azo ti MINUSCA ni so ala yeke sara kua ge na kodro ti e na Bangui. Parce que Nations Unies, Conseil ti sécurité amu arésolution ngangu mingi so il faut ala respecter ni. Mo baa résolution ti ala ayeke résolution ti e kue ayeke. Mais gi e laa e yeke respecter ti e, ala yeke respecter résolution ni ape. Arésolution forte ayeke so amu na ala titene ala défendre apopulation. Parce que stabilisation ti kodro ni agi gi titene mo ga mo séparer ya ti papa, mo ga, mais agardien de la paix so. Gardien de la paix ayeke zo so ayeke bata siriri na ya ti kodro. C'est vrai, azo atiri, agardien de la paix aga ayeke partager. Mais ngombe so amu na agardien de la paix so, l'heure so tongana ambeni ennemi ti peuple aga, si aga ti fâ peuple, gardien de la paix titene lo gardien paix, lo yeke sigi na ngombe ti fâ azo ni so. Atene lo fâ population ni ape, mais lo fâ azo so aga titene afâ population. Parce que azo so afâ population so ayeke fâ agardien de la paix ni aussi. Nombre ti aturugu ti bendo ti gigi oko laa akui na kodro ti e ape so. Arwandais akui, aburundais akui, hein? Agabonais akui, acongolais akui. Amunzu ti akodro ni so nde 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 akui. Afrançais akui. Hein? Voilà. Mais depuis so, na début ni si azo aga ti kui awe so oh. Fadeso akota zo ni ge so ala ma tere awe, apika ngombe awe, ala kpe ahunzi tere ti ala. Non. Arésolution forte ayeke daa. Contingent so e respecte ala, e pika maboko na ndö ti ala, ayeke acontingent ti amunzu ni laa mbi ti tene so, ti Portugal. Aportugais, les Portugais sont forts. Les Portugais, ce sont des véritables commandos. Ce sont des hommes d'honneur. Non, on doit respecter les casques bleus portugais. Ils savent faire leur travail. C'est ça. C'est bien. Tongana azo aye ti te kobe si ala yeke na mawa, MINUSCA apeut titene amu kobe na ala. Azo amanke abongo apeut ti gue na ala choisir. Azo amanke ayoro ti palu ou amoustiquaire ague na ala. So kue so ti bata apeuple laa ayeke nzoni mingi. Mais arésolution ti dongo ngombe ayeke. Hein? Mais tongana ala do ngombe ni ape, ala ye titene ala do ngombe ape. Mais ala sara mbeti na Conseil de sanction ti Nations Unies, azi embargo na li ti e. Amu ngombe na agym ti e ado awe. Hein? Parce que azo so actuellement si ayeke do ngombe, le ti ala gi abebengo, afauve ti e so. Lani ala za ala na ya ti cage, mbi afa na ala peko ngombe gi na keke, gi keke laa ala yeke do ngombe. Hein? Si Poutine atokua na ala ngangu wen, fadeso ala yeke do wen so. Hein? Mais tongana ala ye ti do ngombe ape, Mankeur Ndiaye, mo na amba ti mo ni so, ala ma tere na azo ti EUTM, ala sara lettre ti pendere ni. Hein? Atokua ni na pape ti ala, Guterres iri lo laa. Tokua na lo kâ atene, ah, Guterres o, baa Touadéra aformer ajeune mbi, mais e mu na ala gi keke. Bon, fadeso arusse aga amu na ala ngombe awe. Si ala ye titene ngangu ngombe ti arusse ni aga ahon ti ala ape, ala tene gi tënë ni gi yeke na Mankeur Ndiaye ti Nations Unies ka so iri lo nyen? Guterres. Lo yeke portugais, lo kue lo hinga ngangu ti acontingent lo awe. Ala tene na lo atene, ah, amolenge ni so fadeso aformer ala so, ala pika ti ala ngombe ni ahon anépalais ni. Amolenge ni so arusse aformer ala kâ na Berengo so, na sese ti général Bokassa ka so, toro ti Bokassa ali na ya ti ala, ala kpingba ti ala awe. Atene, ah, ala ga ti ala ngangu ahon aBangladesh ni awe. Hein? Ala hon ti ala aga ngangu même ahon Kabideri ti azo encore. Ala ga ngangu awe. Atokua ngombe ni na ala, azi embargo na li ti e. Awe atokua ngombe na ajeune so arusse afa na ala dongo wen na pikango wen. Si Union européenne afa na ala aye ti droit de l'homme so. Donc ala hinga ti gbo wen, ala hinga ti respecter droit de l'homme awe awe. Bon, atokua ngombe na ala awe. Parce que aturugu ti e ti lani so si Bozizé amu clé ti poudrière ni na ti armurerie ni, lo yu na ni na ya ti hélicoptère, e ni yu e. Kpaka, kpaka, kpaka. Ayo ala kpe na ni. Afâ na mbage ti zongo kâ, azo ti zongo atene, a atterrir kâ ape. Lo ye ti hon na ti atene, ngba gi kâ. Lo ye ti hon na Cameroun, jamais, ala kanga lege na lo awe. Lo ti gi na sese ti kodro ti e ge. Hein? Si ala mu trafic ayo lo ngbii, ague na ya ti mbeni kete kodro ti province ti Cameroun. Si Paul Biya atene ka ye ahunzi awe so. Si amu lo ague lo kâ, même brosse à dents, même nyen ti so, oko lo gue ni ape. Ye so oko lo gue ni gi clé ti poudrière so. Lo tene oh, ni za clé ti poudrière ni ge. Fade azo ayeke mu ngombe ni avant titene e kpe so ala fâ ni awe. Mbeto ti kua ahon ndö ti lo awe. Bon, lo mu clé ni, lo hon ye ti lo. Lo kpe lo awe. Amalenge ti lo kpikpikpikpi ti fango na zongo. Oh, akota voiture o, aLamborghini o, e baa Lamborghini gi ndali ti ala. ARange Rover so mbi laa mbi vo avant si ala komanse vo poko ti mbi. Si mo ga ti baa wala aDodge laa wala mbeni voiture ti mbi si, hein, Chevrolet. AChevrolet angba gi na yanga ti ngu ge are. Ala fango na zongo. Bon, bingo ti ka le ti mbi angangu mingi so. Mbi mu aChevrolet ti mbi na apetite américaine ti mbi kue, mbi gue ti mbi na ni na Ledger Plaza ayeke agaré. Asara même ngu seke, aSeleka anguru na tere ni gba, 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 ka ye kue agi automatique so. Atene, da voiture automatique, hein. Ah, mo kungbi volant ni o, mo démarrer ahon ti lo ape. Ka voiture ayo gi kpongongongongongo so. Mo mu limousine ti lo ni so, même mo gue na ndo kue atene to gi limousine ti Ngouandjika laa. Awe agaré. Baa gi Bozizé lo kpe gi na ye so awe. Bon, aturugu so lani so manière ti ala ayeke ape. Ndali ti ala laa to, ambeni akpe mingi ali na ya ti rébellion. Ambeni mingi akpe ala ga anti-balaka. Surtout ala so ayeke ala GP lani, ala kpe ala li anti-balaka. Donc, aza embargo na ndö ti e, parce que tongana atokua ngombe ge, fade ala so akpe ali anti-balaka, ambeni so ali Seleka so ayeke sara manière titene ala ga, atene ala kiri na l'armée, amu na ala ngombe awe, ala kpe kâ. Baa nda ti embargo so laa. Ala baa même Touadéra, mo na Grebada. Ala baa USMS ti ala so ala sara so. Atene fade na ya ti accord ti Bangui so, ayeke mu ambeni amolenge ti turugu kpale so, ayeke entraîner ala ngbii fadeso, ayeke mu ala, ala ga na ya ti a-USMS. Titene na aboueur na ando so, ngbii tongana ala manda ni kâ ahinga awe, ala li ya ti turugu awe. Hein? Hein? A-ennemi. Ala kua. Mingi ti ala kpe akiri ali ya ti CPC. Mo baa. Ayeke azo so mo ga mo former ala ngbii. Ala ga taa atireur d'élite. Hein? Ala ga taa avrai militaire. Hein? Hein? Ala ga ti kpe, ala kpe na angombe sophistiqué so. Ala yeke na ndo wa? Mo baa. Mara ti kua so ala kpe si ala kiri na mbage ti CPC ou ala kiri na ya ti base ti ala so. Ayeke gi mara ti kua so aministre ti ala ayeke na ya ti gouvernement ayeke sara so laa. Ala ngba kâ na ya ti gouvernement ayeke tene ala, ala manda ni alingbi, ala kpe. Président Touadéra, Premier ministre Grebada, aministre so kue lani so. Ala so ayeke na ya ti gouvernement ti mbi si jusqu'à laso ala ngba so. Ala so areprésenter rébellion, mo zi ambeni awe. Na ambeni angba. Na ambeni aministre ti mo so. Mo mu ala mo tene ala ga azo ti rébellion ape, mais mo mu ala depuis 5 ans mo yeke na ala ge so. Ala yeke ku transition so lani. Ala yeke ku awe. Ala yeke ku transition so. So araté na le 13 janvier so. Kâ ape ka mo baa so, ça y est, hein. Ça y est. Hein? Ça y est, ati awe so. Mais ala so ala yeke na ya ni lani so, voilà. Ala laa akiri ti ga apuissant ministre ni na temps ti transition. Mo baa ande so mo te yanga ti mo so si Bozizé ate yanga lo so. Mbeni photo ti Bozizé ayeke so, hein. Tengo yanga so, c'est-à-dire aso lo ngangu na ya ti be ti lo kâ. Mo hinga mo duti mo. Mo te yanga ti mo ge mo oko so. Tënë ahunzi na ya ti mo. Tënë ahunzi na ya ti mo. Le 13 janvier lani so, président, tongana aFACA ti mo so, na aRusse, na aRwandais ayeke daa ape. Kanda aministre so, mo hinga ala bien. Si après mo zi ala so, ala laa fadeso Ayeke tënë ti mbana na mo. Atene oh, e na lo kâ laa na gouvernement so. E te tënë na lo gba. Allô, allô, 1, 2, 3, CA. E te tënë na lo gba. E te tënë na lo gba. C'est ça, hein? Président Touadéra. Parce que mbi tene mbi te gi Touadéra so azo atene mbi respecter mo ape. Président Touadéra. E na mo ayeke na ya ti gouvernement. Mbi compter ti Élie Dotte ape, na ti mo. Ngu oku. Hein? Ngu oku. E na mo e gue, e na mo e gue, e na mo e gue, e na mo gue ngbii. Tongana aSeleka aga awe so, ala de ti mu kodro ape. Atene bon, asara gouvernement ti transition. Ala zi mbi na mo. E na mo e sigi ti na ya ti gouvernement. Ala mu zo wa? Ala mu agba ti azo ti agroupe rebelle ni so. Furu ala na ya ti gouvernement. Mu ala tout ala. Amu premier ministre ni zo wa? Amu lo Tiangaye. Amu ministre ti défense Djotodia. Amu vice-premier ministre, petit frère ti mbi Mbaye, lo hon ti lo na mission, lo nga kpeu, lo hon bibiani en quelque chose malheureux, bon. Hein? Amu azo. Alenga. Amu gba ti azo. Hein? Mais mingi ni ayeke azo gbongo ngombe. Hein? Tongana Djotodia aga na complicité ti amunzu poro na ti Tchad, aga kinda Bozizé so. Hein? Aga kinda Bozizé so. Aza zo wa? Gi Tiangaye oko laa angba. Mais ti apensé que Tiangaye ayeke zo so adoit ti mu crédibilité na président ti aturugu kpale. Tongaso lani Tiangaye spécialité ti lo laa, lo na Baba Ngumba amu crédibilité ti Bozizé lani so lo sara coup d'état ti 2002-2003 so lo kinda Ziguélé na Patassé so. Abendo ti gigi na azo ni so baa malin ti ala atene bon, ayeke mu azo so, lo so lo yeke avocat, et puis lo so lo yeke opposant historique, hein? Aza ala tere ti mo président ni so ti handa e apopulation, le ti e ahon awe. Mais tongana ala ga kinda Bozizé lani, ala ngba gbani awe. Gbani na ya ni jusqu'à même mon petit frère, tant aimé, cher aimé, Abakar Saboun kue so ahinga asara nga même dissertation ape, aga ministre. Ala ga ministre. Ministre de la culture. Hein? Mu gi azo kri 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 kri. Hein? Petit frère ti mbi Abdoulaye Hissène aga ministre de la jeunesse. Si mo ga ti za sport ni daa. Hein? Non. Kodro akiri na poko ngangu mingi. Donc e so aye ti wara mo lani na le 13 janvier so laa. Mbi yeke tene mo président, ngu ti Nzapa ayeke pika hingo ti zo ti buba lege use ape. Mo baa na le ti mo awe. Mo baa ye so aMokom na ambeni amba ti lo ni so asara na mo gi fafadi so mo baa ni awe. Mo baa ye so mbi tene na ministre ti défense na chef d'état-major, ala ma bien. Ala ma mbi bien. Ala baa kua so a-USMS ti ala ni so, a-unité spéciale de patrouille wala de ni so. Na azo so si ala mu ala, ala intégré ala na ya ti force armée républicaine so, ala baa le ti ala awe. Mais c'est comme si histoire so ayeke répéter so, ala yeke baa ape. Hein? Patassé a incorporé atchadien na ya ti armée. Gi amême atchadien so, ala gue wara Bozizé, ala ga ala kinda Patassé. Ni awe, Bozizé akiri ague. Lo gue lo mu ambeni atchadien, amercenaire, Al-Khatim. Mbeni oko ayeke na 5 kilo ge, iri ti lo Force, lo kui awe. Hein? A-ita ti Baba Alade, azo tongana Ali Darasse so, ala hinga ti ala ape, mbi hinga bien, mbi tene ala yeke de kiti so. Hein? Atene Al-Khatim ayeke libérateur. Amu numéro matricule na alka ti mo ape. E na alka ti mo lani na palais kâ ape. Mais ga même alka ti mo so laa aga kinda Bozizé. Ni laa ape. Cette histoire-là, ça ne vous dit rien? Hein? Ala hinga leçon ti so awe. Baa mara ni laa mo ko ma sara. Mara ni laa gbata turugu so. Ala mu ala na milieu ti asioni azo. Aga yoro na ya ti l'armée. Bon, ala kpe kue awe. Ala ga ti kpe so ala kpe na ngombe ni. To mo sara nga na le temps, le 13 janvier so ape so. Gi même ngombe so laa aga ti fâ mo na ni. Aga ti fâ mbi na ni. Aga ti fâ président ti Cour constitutionnelle na ni. Aga ti fâ aprésident ti a-institution ndo ni. Aga ti sura awali ti e na mbana. Aga ti sura awali ti Afrika na mbana aussi. Parce que awali ti e so, faut mbi tene bien na ala, aga ti sura awali ti e. C'est-à-dire a-épouse ti e. Ala ga ti, ils allaient venir violer nos épouses. Après, ils vont violer les femmes centrafricaines. Si ala ga ti sura amolenge ti e, nos propres filles. Na ngombe so ala mu aga so, le 13 lani so araté so. Situation sécuritaire ti so, e gue ngbii e hunzi na ala awe. Ala gi mbeni kua nde, mo so mo ti kiri na ya ti République. Justice d'abord. Paix d'abord. Rapatriement. Fin ni ayeke réconciliation. Ala ma mbi bien. Kodro ti e aga yamba awe. Mbeni ye encore ayeke ape, il faut e kpingba gi na ndö ni so ti numéro 3 laa, kpingba na ndö ti kua so aRusse ayeke sara na aRwandais so ala yeke aider aFACA, angangu koli. MINUSCA ayeke mu maboko na ala na renseignement. Mais e hunda na MINUSCA, e hunda na MINUSCA ape, e hunda na Nations Unies titene aza pression na ndö ti MINUSCA titene lo appliquer arésolution so akodro ti gigi kue, y compris République centrafricaine, a imposer lo na ya ti arésolution ti Conseil ti sécurité ti Nations Unies. E hunda na ala so ge so titene ala hunda na Conseil des Nations Unies a appuyer lettre ti e, ti président ti kodro so ayeke lettre ti apeuple centrafricain, titene azi embargo si amu angombe, amu na aFACA ti e, ala gbingbi na aRwandais na aRusse, si ala utiliser wen ni titene ala bata kodro ni. Et puis, conclusion na ndö ti situation sécuritaire. Ministre ti défense, Madame Koyara, mo yeke ngangu wali mingi. Mo koma sara kua na ya ti bendo ti gigi. Zéphirin Mamadou, mo yeke chef d'état-major. E baa kua ti mo. Mo sara kua pendere. Mo incarner jeunesse. Jeunesse so e ye titene lo sara kua ni laa, kua ni laa mo yeke sara so. E hunda na ala use so titene à chaque fois so si ala libérer mbeni kodro, ala sécuriser awe, il faut ala za mbeni demi-bataillon. Si ala yeke na azo mingi ape, aza ou quart ti bataillon. Au moins 150 fantassins na awen na tere ti ala, titene ala duti ala na azo ti MINUSCA na base ti MINUSCA kâ. Parce que ayeke kodro ti e laa, ayeke base ti e aussi laa. Ala duti kâ titene ala bata apeuple ni. En attendant titene nombre ti abataillon ni a augmenter, si affecter ala oko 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 na ya ti apréfecture, sous-préfecture, na tënë ti arégion militaire, na cadre ti armée de garnison so gbia ti kodro aza na sese. Na ya ti Bangui ge, mbeni ye oko ayeke ti lo ape. Mbeni incident oko ayeke ape. Awe. Mbi peut ti tene so na ala ape. Agbu azo ni gbani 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 aga na ni. Agbu ala gbani gbani gbani, ala ngba ti ga. Ala so akui alu gi ala kâ sur place. Ni laa. E londo ti si na ndö ti molongo ota so e tene non au pouvoir personnel, source de conflit. Baa, mungo kodro na ngangu asara si mo mu kodro na ngangu awe, mo tene kodro ni ayeke ti mo, na ti amama ti mo, na ti awali ti mo, na ti ahumba ti mo. Mo ga ti sara élection législative, mo mu iri ti ahumba ti mo, andeko ti mo, amolenge ti mo, afamille ti mo kue awe, mo za daa awe. Pokoni gi amara ti mo ngbii, pokoni azo ti parti ti mo ngbii awe. Si mo ga ti mu gi mbeni zo oko wala mbeni zo use ti mara nde ti za daa. Baa so ayeke ga na kpale so laa. So ti mungo kodro na wen. Mais mungo kodro aussi na lege ti démocratie, pouvoir ayeke tourner li ti ambeni azo tournengo. Ni laa e ti conseiller na mo respectueusement, na mo gbia ti kodro Touadéra. Mo yeke président ti kota mara ape ti tene oh bon, mo mu kodro awe. Fadeso gi amara ti mo na tere ti mo, ala yeke mu gi ni ti duti ndö ni kpo na kpo so. Tongana mo yeke fade ayeke mu président tënë ti gba ti mara ti grande ethnie, ka mo peut ti duti ti mo nga président lakue na ya ti vie ti mo ape. Même mbi kue. Mo baa comment mbi tara gba awe. Mbi tara lani so si ayeke mu gi azo ti kota mara so e tara gba. Mbi tara gba, mbi laa mbi yeke doyen, doyen ti ala ayeke mbi. Mbi tara gba. Mbi yeke na milieu ti aKolingba, mbi yeke na milieu ti aDako, mbi yeke na milieu ti aNgumba, mbi tara gba. Mais tongana Nzapa asoro mo, aza na ndö ti apeuple, Nzapa aza yingo ndö ti apeuple so asoro mo. Parce que Nzapa abaa na mo que mo yeke taa véritable zo so mo ga ti zi kamene na le ti acentrafricain et puis na le ti a-africain kue. Nzapa oko laa ahinga na ya ti mo kâ atene mo laa mo ga titene mo mu na e indépendance. Indépendance so Dacko amu na e gi tongaso si De Gaulle atene ala li ti mu, ala mu so indépendance gratuit laa. Mais mo ga ti mu na e indépendance so Boganda akui ndali ni. So Ngumba na Boganda na aFayama na aKangala na aNgouyon na aDarlan ala tiri ndali ni ngangu so. Baa indépendance so laa Nzapa aza na li ti apeuple souverain. Si na ya ti bera, awato alondo de gauche à droite, apuissance ti gege tout, apays voisin ti mo, e ti baa mo na ndö ti mbata ti gbia so ape. Apronostic so afa na mbi tongaso na le ti mbi. Mbi na akota zo ti ambassade ti France, e yeke te e place oko une semaine avant vote ni. Ala fa na mbi atene ayeke mo ape. Bozizé atene tënë na RFI et puis na ndö ti Facebook. Atene tongana même na meeting, tongana ala voté ni ape, ala yeke voté kuâ. Lo tene angba na ndö ti Facebook, na ndö ti YouTube, na ndö ti Twitter. Atene fade agénéraux ayeke kpe, fade akota juge ayeke kpe, so lo tene tënë ti acour constitutionnelle laa, ala yeke kpe, fade aministre ayeke kpe, fade azo ayeke kpe kirikiri ti gongo na exil. Lo tene taa so na campagne. Lo do kpoke, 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 kpoke. Ah! Nzapa abaa mo. Si atene na mo atene e yeke za mo na ndö ti Centrafrique ti ngu 10. Mo sara ngu 5 ni awe. Azo adikiti o pacification ni ayeke. Kanda mo ngba ti leke ndo. Nzapa ayeke sara ye ti lo gi na molongo ni gi yeke yeke yeke. Mo mu na poko ti lo. Mo gue ni gi yeke yeke yeke. Mo fa, mo fa, mo fa, mo fa. Avant titene mo sara investiture ti mo ti fini ngu 5 so aga so, mo fa na le ti acentrafricain kue. Mo tene baa tënë so lani mo tene, mo deba yanga ti mo na le 30 mars 2016 que mo yeke libérer kodro so, mo sara ni avant investiture so lani awe. Kodro alibéré awe. Hein? Ala kanga lege na mo na ya ti gango gbia jusqu'à annuler élection législative. Mais présidentielle Nzapa ayeke. Ngombe asungba, lege akanga. Asara élection législative ape. Mais mo londo, mo fa koli. Azo atene mo yeke tene tënë ape so. Bamara ti mungo zo ayeke dekongo kirikiri ape. Mais tongana mo sigi mo dekongo, mo tene nous sommes en guerre et nous allons gagner cette guerre. E tene oui. Touadéra ni laa. Même pas 2 mois, kodro alibéré. Lege alibéré, ala kanga alege asara nyen titene nzara afâ population. Mo libéré lege. Kodro alibéré. Mo gue mo sara investiture. Tene mo tene mission accomplie. Fini mission laa mo yeke ga na ni so. Donc fini mission so président. E ye pouvoir personnel ape. E ye pouvoir personnel ape. E mu merci na Nzapa. Mo sara mo ye ti kpa Kolingba. Kolingba ayeke na akota amolenge. Ala gue na université. Ahinga ambeti. D'abord mo na ita ti mo, Désiré Bilal Kolingba. Ala yeke na rapide, sixième jusqu'à, voilà, terminale peut-être. Mais du moins jusqu'à seconde, mo na lo yeke daa. Mbi yeke ti mbi na lycée Boganda. Na adébut ni ala yeke mu Sotreka laa si ala yeke gue. Mo na Boy Rapi na akata Marcel. Ala na angre kata kue gi kâ, gre kata agrand ti ala. Ala yeke mu bus laa ayeke gue. Me asi na mbeni laa, mo na Désiré ala yeke monté na ya ti voiture ti babâ ti lo. Mbi yeke baa kue. Si ala yeke ga. Ni laa mo sara ye tongana André Kolingba. Mo sara ye tongana lo na lege ti formengo amilitaire. Et puis na lege ti sara si kodro ti mo kpale ayeke na ndö ni mingi ape. Mais il faut mo sara ye ahon tanga ti aprésident so kue. Tongana mbi tene mo sara ye tongana Kolingba, parce que Kolingba ayeke na akota amolenge. Mais mbeni ayeke voyou ape. Molenge ti Kolingba asigi lakue de 82, 81 jusqu'à 93, ti fa baba, ni yeke molenge ti président, ti pika mê ti azo, ti mu ye ti azo na ngangu. E baa so ape. Silence radio. Ambeni asara kua na Banque mondiale. Ambeni ayeke sara étude ti ala. Gba ti ala ayeke mingi. Parce que aturugu so, aturugu na awali du molenge na ndo so, ndo so, ndo so, ndo so. Gbani, gbani, gbani. Sauf babâ ti mbi. Mais lo yeke na pouvoir ape. Parce que tongana mo yeke na pouvoir, aye so ahunzi na ya ti mo so, tongana mo na pouvoir so ayeke sigi ni gigi kue. Donc nzara ti gingo agba ti awali parce que mo yeke na moyen, nzara ti vongo agba ti auto, nzara ti ye kue. Ye so kue ayeke caché na mo ayeke sigi, avice ni kue ayeke sigi. Mbeni molenge ti Kolingba asara kua ti buba laoko ape. Ni laa mbi tene mo sara ye to Kolingba. Amolenge ti mo ayeke na université. Amolenge ti mo ayeke na France. Ambeni mingi laa ayeke na Bangui ge so. Azo mingi ahinga gi amolenge ti mo so ayeke na France wala li ti ala use ota so. Mais amolenge ti mo ayeke na Beura ape, ngangu mingi aye na mo gi use ahinga nda tere kue. Gba ti amolenge ti mo laa ge so. Gba ti a-ita ti mo laa ge so. Gba ti a-ita ti mo ti wali, asœur ti mo laa ala yeke ka agbari na yanga ti lege. Ambeni laa ayeke na akete akiosque. Ambeni ayeke ka keke wâ. Amolenge ti mo même père, même mère. E ma mbeni laoko wala molenge ti mo même na réseaux sociaux ti sara tënë, ti zunga ndo, ti fa babâ ti ni ayeke président. Et pourtant mo sara 5 ans. Encore apeuple avoté mo. Baa so mbi fa mbi tene, mo sara ye tongana Kolingba laa. Même David Dacko, e baa so ape. Na David Dacko aussi e baa ape. Mais na ambeni so, oh, commerce oh, ndo so ge mo baa oh, mbi besoin diri ti aprésident ape, alingbi ala kue. Tongana mo molenge président si mo sara commerce ti adiamant na ti aor na ti aye so, mo yeke pays ti mo nga mbeni mbeti oko ape. E yeke baa ala ti mungo ye ti azo na ngangu, ouais, non. Donc tënë ti pouvoir personnel so e ye ape. Pouvoir ayeke ti peuple. Il faut mo za pouvoir so, mo sara ni ndali ti bien ti apeuple. A 85% ti apopulation active so ayeke ajeunesse so, ala besoin ti vivre na kodro ti ala. Ala besoin ti londo na kodro wande ti kiri na kodro ti ala, ti vivre, ti jouir de la vie, ti wara kete da ti ala, ti wara kete Renault 4 roues, mbeni kete Citroën ti ala. Ala sara école mbi akiri na kodro tongana apa bandi so. Na kete voiture ti ala, leke ada ti ala, na ya ti aquartier ti ala. Atene, baa, ni yeke ga millionnaire, ni yeke kpingba ti ga milliardaire. Baa so laa ayeke bien. Tongana ala ga gbani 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 tongaso. Non. Ala yeke mu kua na azo. Ala yeke mu kua na azo. Ye so e ye so ayeke kua. Tongana azo aga gbani gbani gbani. Tongaso apa bandi aga. Tongana so ayapande alondo na trois kâ aga. Tongaso asemaporo, Paul Cyriaque aga. Ala vo aterrain, ala baa ndo. Hein? Tongana so Elgada. Hein? Elgada aga. Tongaso aVirginie Mbaikua akiri na kodro. Si laso ala yeke sara pendere kua, e yeke baa. Hein? Tongaso azo ti ngangu mbeti mingi aga. Azo aga yeke leke ada. Mo ga ti leke ada so. Mo yeke mu azo so ayeke leke da ni. Kanda mo yeke employer azo laa. So ti mo ahôtel laa akomanse ti sigi na ya ti kodro ape. Mo baa même ambeni aministre ti mo na apremier ministre, ala leke ada, ala sara apendere ada, c'est bien. Mo baa aministre ti aturugu kpale so, mo baa ala leke da. Parce que ala yeke sûr ape. Ala yeke sûr, même terrain kue. Ala yeke sûr ape. Ala conseiller so asara laso 5 ans na mo duka laso so, ala leke da ape. Même voiture kue ala vo ape. Gi voiture ti État so laa e yeke ro na gbe ti ala na ya ti lango so tout. Ya kue ala sara ape. Parce que ala yeke sûr ape. Ala so alondo na Japon aga ti investir. Non. Ni laa mbi tene na ajeune, il faut ala soutenir président Touadéra. Il faut ala soutenir lo titene e mu gi lege ti indépendance ti e so. Parce que ayeke wara indépendance so na lege ti l'armée, na lege ti économie, na lege ti stabilité. Mo baa, tongana ayeke pouvoir personnel laa, fafadeso ayeke ga dictature. Président Touadéra, tënë laa e tene na mo so. Baa Bendunga, peuple ti circonscription ti lo, Nzapa atene tënë na peuple kâ so amu Bendunga, Bendunga aga député awe. E pika sako na ndö ti Bendunga. Fade place ti lo, tongana lo ye, ayeke na ya ti opposition, parce que lo hinga kua ni ngangu. Bendunga ayeke adversaire politique ti mo, lo yeke ennemi ti mo ape. Ngombe ti Bendunga ayeke yanga ti lo. Cartouche ti Bendunga ayeke constitution ti kodro ti e. Tongana l'heure so mo sara ye ayeke nzoni ape, Bendunga ayeke mu ti lo ngombe titene atene oh, mo violer constitution ti ga ti sara guerre na mo ti tumba mo ape. Lo yeke mu avocat, lo yeke baa juriste ti lo ti ya ti parti ti lo, ayeke sara plainte contre mo. Et puis ague ayeke baa lege ni. Et puis mo ke ape, mo yeke ye décision ti Cour constitutionnelle. So baa so e hinga ayeke séparation des pouvoirs, so ayeke état de droit ni laa. Président Bozizé, mbi ti tene, lo gi zo ti pouvoir personnel. Président Bozizé, lo respecter zo pepe. Fade tongana Bendunga ye ti zi yanga, sécurité. Ala pika Bendunga ti sioni manière. Mbi na mo yeke lani na tere ti Bozizé, yanga ti azi, yanga ti azi ape. Parce que Bozizé aterroriser mbi na mo na atanga ti aministre kue. E peut ti zi yanga ape. Laso azo alondo ayeke zi yanga, ayeke tene tënë ti mbana na mo. Même na ya ti Facebook na ndo wa. Jamais. Mo tene so ayeke droit ti peuple laa. Peuple laa avoter mo. Zia ala tene tënë kirikiri. Tongana ala yeke baa lumière so mo yeke sigi na ni pendere, fade ala mu poko ti mo. Ambeni amingi amu poko ti mo awe. Baa Célestin Ngaïezo Balalou. Na ya ti ngu ota gi zungango mo, zungango mo, zungango mo. Lo baa lumière awe. Laso Célestin Ngaïezo Balalou ayeke tene gi nzoni tënë ti mo. Mbi bloqué lo. Mais lo iri mbi na téléphone, lo yeke tene atene, atene non. Ni fa so gi na poko ti mo, ni baa nzoni kua so mo sara ndali ti kodro. Yeke na yeke. Azo so si ayeke tene atënë ayeke faute ti ala ape. Ala yeke na faute nga ape. Ala yeke na tort ape, ala yeke na raison ape. Mais ala yeke na raisonnement ti ala. Ala yeke na bango ndo ti ala. Fade ye so ala yeke sara so, tongana ayeke nzoni démocratie, ayeke nzoni opposition. Si fade e yeke gue na poko ni. Mais azo so ayeke mu poko ti CPC, azo so ayeke sara apologie ti aterrorisme, ala so laa ayeke adangereux. So e doit titene e sara ngia na ala ape. Amen, Sister Angola. Amen. Amen. Au revoir. Allez, bonne nuit. Bonne nuit à tous. Douce nuit.